Hey, ngiyakhumbula ndinithembisa ivideo yesibini. Nansi ke ivideo yenu yesibini. Apha ke ndenza umkhono wethu ke unale design ye triangle bendizama ukukhupha yona ke. Ningalibali ndiyafunda ne guys. Xa uzawufaka umkhono esambathweni uya guys, there's imikhono apha, there's imikhono. Aba umkhono niyabona gqiba uthunga ke guys, niyayibona ke le triangle bendithetha ngayo, funeka ihlale kanje. Nasi guys. Bona. Hallelujah, hallelujah. Yeah, nansi ke ndiyaxomezelela isambatho. Ningalibali kwivideo yokuqala ndiyafunda ndithi guys, athi xa kuphuma into egozo apha nendihleke. Ndiyafunda and mhla ndaqhela ndaze ndakwazi uthunga ndaze ninibonise. Ndinibonise uba yey sibholile. Niyasibona ke guys, ndisigqibile ke isambatho somzalwane wethu. I-design yethu entsha ke le guys, isambatho sabazalwane inkonzo yethu. Apha ke isambatho ke siyakumnikazi wakhona ke funeka se-ayiniwe. Ndiya-ayina ke la, funeka sithi ncwaba, silale neeplate zakhona zilale zithi ncu. Yes. Naso ke isambatho sikamzalwane wethu ke thina naso niyasibona. Enkosi ke guys ngobukela le video. Thank you.